Bali nanguha nga na ako ng mga kabukid sin bayawas, tapos gimbuligan ko nga ng mga kabukid si nanay kag si tatay pagkutay san amon sa buwag. Hoy! Grabe naman! Hello mga kabukid! Maayo na adlaw sa iyo na tanan! A day in my life as an employee na taga-bukid! For today's video gani mga kabukid, upudan nyo naman ako san mga kaganapan san buhay ko! Hoy! Grabe naman! Bali kakabot ko palang gani san di mga kabukid sa dati namo na balay, tapos ada nabutan ko nga mga kabukid si nanay kag si tatay na ginakutayan sin lampadaan amon sa buwag. Kay mala naging paparasabsab gani mga kabukid sang kanding, ani gani wala na nga yung tubig pagparasabsabon pa, Diyos ko man. Kay sabi gani mga kabukid ni nanay kag ni tatay, kung dili ko ninikutayan sin lambada, sus ubos kayo din mga kabukid pagparasabsaba san mga kanding. Katong gani di mga kabukid san view, lalo na green talaga ang down san amon sa buwag. Hoy! Grabe naman. Kaya lang mga kabukid, burak-buak gani mga kabukid ang duta, kay dili gani natutubigan, kay wala gani di din uran-uran. Bali binato gani din na mga kabukid ni nanay kag ni tatay ang pagbutang san lambada, kay dili gani mga kabukid nagkasya. Tapos ada gani mga kabukid, baligin buligan ko na nga mga kabukid si nanay kag si tatay pagsangat san lambada, kay para dili gani makalusot ang kande. Diyos ko, marasa pa. So mga kabukid, kay dili gani nagkasya mga kabukid ang lambada, so nagdesisyon gani kami mga kabukid, nakutayan na lang naman mga kabukid sin langkoy. Kaya wala man lang gihapon silbi mga kabukid ang hinkutay namon na lambada, kung igwa man gihapon didisin maiagihan ang mga kakandingan. Diyos ko, marasa pa. Bali gintunanan gaya namon da mga kabukid ni tatay pagbutang san langkoy. Gintunga-tunga lang gaya namon mga kabukid ang paklang, para lang mabarahan lang talaga ini di mga kabukid na nakulangan san lambada. Kay kung dili gani namon ini di mga kabukid mabarahan, sus ubos malay na mga kabukid sang kanding pagparasabsaba. Dati pa na mga kabukid, kampante gani sin danani kag si tatay na buhian lang ang kanding, kay dili dati nagasabsab sin sa buwag. Pero yan nga ni mga kabukid ay ambot kay nagkaraon na, marasa pa. Kanugon man lang gani sa ni kung dili namon inilikusan, sayang man la dili ni mapusla. Kay panigurado, uubuson talaga ni kakasabsabasan mga kakandingan. Diyos ko, marasa pa. Aram nyo mga kabukid, may usad gani na bisis na nag-agi gani ako didi, tapos ang kanding inpurunugan talaga. Ay sus, imparagokdang ko kayo ang mga kakandingan. Kay siyempre, sino man sinandili mauyam, imparapagala namon ini ni nanay kakasabwag, tapos pagparasabsabon la san mga kakandingan. Aba katiaw. Bali tapos na nga ni kami na mga kabukid ni tatay magbutang san langkoy. Bali jutay naman lang gani ni mga kabukid na nakulangan san lambada, kaya amon la ina siya mga kabukid dan amon gimbutangan san langkoy para lang talaga mabarahan. Diyos ko. Pagkatapos bali adi naabutan ko man nga di mga kabukid si nanay na ginabahugan na amon duwa na anay. Bali madali na nga ni mga kabukid mga anak, tapos ang mga anak sa ni amon bubuhayon ko dito sa akon babuyan. Tapos ada may nakita gani ako na mga kabukid na bungasan bayawas, kay aging kuha ko nga na mga kabukid kay hinug na. Huy! Grabe naman. Amo gani ni mga kabukid ang katahuman didi sa uma na maglakat-lakat ka la, may mapupudyot ka. Huy! Pagabot ko nga mga kabukid sa dati namon na balay, mala nakita ko gani na amon kanding na adi sa sirong nagluloko. O mala kay pagkita ko gani sa madan ulo, Diyos ko, nangirat gani ako mga kabukid kay grabe ulod. Kaya pagabot ka nga mga kabukid ni tatay, ginsabi ko dayon, tapos adagin ko nga mga kabukid ni tatay sa sirong kay bubulungon nga ni mga kabukid ang ulo, kay para mag-ayo na dayon kag dili ni mapatay kay kanugon. Baligin putang lang nga mga kabukid ni tatay ang ulo sin medisina, kay para gani magkaparate ang ulod, kay damo-damo talaga as in nagahirikul-hikul karirig mo. Kaluoy man gani mga kabukid kag kasayang kun mapatay ini, lalo na dito na nga isa sirong nagaluko na siya, as in dili na siya mga kabukid nagaupod sa kaurupod niya, kay siguro masakit ganin iya ulo, kay may samad gani. Tapos nabutangan na nga mga kabukid ang iya samad san medisina, bali gani mga kabukid ang iya ulagting, kay as in mahadlaton ada ka nagahirikul-hikulan ulod, kita ba ganiyo? Diyos ko, marasa pa nangingirat ako. Aram nyo ba mga kabukid, taralbusan ang ulod, ugaring wara ko na videohan kay nahadlok ako. Pagkatapos nga ni pagbulong ni tatay sa doon na kanding, bali ada naghimugay da mga kabukid siya sintagahan. Diyos ko, grabe talaga ang pagpalangga niya sa iya mga kamanukang, ginhimuan pa talagang tagahan. Huy! Bali tapuson ko na nga ni mga kabukid na video, o saka mga kabukid hanggang didi na lang, kay kapag nasa babasing kakadiwal-diwal, love you, bye bye.